bergabung di channel Dapur Minami. Seperti biasa, sebelum aku mulai videonya, jangan lupa aktifkan notifikasi, diklik subscribe-nya. Biar kalian tidak ketinggalan tips-tips terbaru dari Dapur Minami. Di video kali ini, Dapur Minami mau berbagi tips dan cara membuat minuman untuk obat batuk berdahak. Untuk membuat minuman kesehatan, di sini sudah saya siapkan bahan-bahan di antaranya 2 atau sampai 3 batang serai, setengah buah jeruk lemon, 1 sendok teh madu, serta 200 ml air yang nanti saya akan gunakan untuk merebus bahan-bahan tersebut. Untuk langkah pertama, di sini saya akan potong-potong terlebih dahulu serainya. Jadi untuk serainya ini kita potong bebas saja, nanti saya akan geprek. Dan kemudian di sini saya akan lanjutkan potong buah lemonnya yang nanti saya akan gunakan airnya saja. Setelah bahan serai dan juga lemon sudah saya potong, kemudian di sini saya akan lanjutkan untuk membuat air panasnya terlebih dahulu. Jadi di sini saya akan masukkan air kurang lebih 100 sampai 200 ml. Nah, ini airnya sudah mendidih, saya akan masukkan batang serainya. Jadi batang serai ini saya akan rebus hingga airnya menyusut dan warnanya pun agak berubah. Nah, ini sepertinya batang serainya sudah berubah warnanya, agak kekuningan gitu, dan airnya pun agak menyusut. Jadi kemudian saya akan matikan api kompornya terlebih dahulu sebelum saya sajikan. Setelah sudah hangat, kemudian minuman kesehatan ini saya akan tuang ke dalam gelas yang saya sudah siapkan. Kemudian di sini saya akan langsung tambahkan 1 sendok teh madu. Setelah itu saya akan tambahkan bahan tambahan air lemon yang langsung saya peras ke sini. Dan saya akan aduk-aduk supaya tercampur dengan rata. Nah, ini dia minuman kesehatan untuk meredakan batuk berdahak sudah selesai saya buat. Minuman kesehatan ini sangat cocok sekali dikonsumsi pada saat mengalami batuk berdahak. Konsumsilah minuman kesehatan ini secara teratur agar kesehatanmu selalu terjaga. Sampai di sini dulu videoku kali ini. Semoga bermanfaat buat semua. Mohon dukungannya dengan di like dan subscribe. Terima kasih dan selamat mencoba.